Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 12. mail. Tallinnas võivad välikohvikud ja terassid sel suvel hakata paiknema ka ootamatutes kohtades. Kuhu tulevad esmaspäevast Tallinna massvaktsineerimise keskused? Neil ja ka muudel teemadel kohe täpsemalt räägimegi. Koronapandeemiaga on märkimisväärselt kasvanud vajadus psühholoogilise nõustamise ja abijärele, kuid teenus ei ole abivajajatele piisavalt kiiresti kättesaadav. Tallinna linn plaanib vaimse tervise abipaketiga, mille eelarveks on ligi 108 000 eurot, järjekordi oluliselt lühendada. Kasvab nii teenuste maht kui ka spetsialistide hulk. Paljudes peredes on süvenenud stress, ärevushäired ja depressioon, mis valdavad väga sagedasti just koolilapsi. Ilmnema on hakanud hoopis uut sorti probleemid ja hirmud. Ei julgeta enam välja minna, ehk siis kes kardab siis haigeks jääda, kes kardab surma, kes kardab oma lähedaste inimeste surma. Ja no näiteks 12 klass tegi meil üldse sellise üllatusliku kannapöörde, et kui tuli teade, et lapsed võivad kooli tulla, siis nemad pöördusid minu poole, et nad ei taha kooli tulla, vaid tahavad distantsõppel jätkata, sest nad ei taha jääda haigeks enne riigi eksameid. Koolipsühholoogid näevad praktikas vaimse tervise probleemide hüppelist kasvu. Praktiliselt iga päev pöördub minu poole üks lapsevanem, kes siis soovib, et räägitakse tema ja vesteldakse tema lapsega, sest tegelikult probleem ei ole ainult ju lastest, vaid probleemid raskused on ka ju peredest. Ootejärjekorrad psühholoogide ukse taga võivad venida kuude pikkuseks. Tallinna linn on pannud kokku vaimse tervise abipaketi, mille kaudu suunatakse täiendavalt ligi 108 000 eurot laste ja perede psühholoogilisele nõustamisteenusele. Kõigepealt saavad meie lepingulised partnerid, näiteks ELK perekeskus, pakkuda rohkem teenuseid. ELK pakub erinevaid teraapiavorme, nõustamisvorme. Neil on näiteks tugigruppa vägivaldsetele isadele, et see abi on mitmekülgne. Lisarahastust saab ka lapsevanematele loodud programm Imelised aastad. Selleks, et linnaosade lastekaitse töötajad saaksid suunata lapsi erateenust osutavate psühholoogide ja terapeutide juurde, on ette nähtud ligi 50 000 eurot. Tallinna linn loovutab suveperioodiks mõned välialad, et restoranid ja kohvikud saaksid laiendada sinna enda väliterasse. Kes teab, võibolla kerkib suveks ka teie kodulähedusse parki roheluse keskele mõni õdus väliterass, kus kohvi nautida. Linna kohvikute väliterassid on tänu ilusatele ilmadele juba teist päeva olnud külastajaid triiki täis. Toitlustusasutused, mis pakuvad välja seinestamise võimalust, saavad nüüd viimaks peale üht pimedat aastat nautida ka populaarsust. Rahvast on väga palju ja eile oli isegi nii palju, et pidime paljud inimesed kahjuks ukse taha jätma, kui nii saab öelda. Et seoses sellega, et on veel ikkagi piirangud, et täis terassi võtta ei saa, et siis paraku mõned inimesed jäid oma kohast ilma. Et restoranid saaks viimaks veidikenegi elavneda, on Tallinn otsustanud suveperioodiks jaotada suuremad linna välialad restoranide ja kohvikute käsutusse, kuhu viimased saaksid siis enda väliterasse laiendada. Suvi on lühike aeg meie jaoks, kus me tõepoolest ongi mõistlik olla väljas. Ja meil on selline suurepärane mõte, et me täna siis viime läbi küsitluse ettevõtjate hulgas, kes tahaksid avada ja laiendada väliterrasse siis peaaegu, et ükskõik kus kohta linnaruumi. Ehk korjame need ettepanekud kokku ja kui need on vähegi võimalik ellu viia, siis me need ka ellu viime. Selles osas meie huvi on veel näiteks Vanaposti tänava pool on täiesti kasutamata ja Harju tänava osas, et saab juurde mõelda, et mis moodi seda paigutust nagu veelgi paremaks teha. Et oleme avatud sellele kindlasti. Toetusmeede puudutab kõigis Tallinna linnaosades paiknevaid toitlustusasutusi. Kohvikute ja restoranide vajadused kaardistab iga linnaosa valitsus ise, mille järel Transpordiamet hakkab välja töötama lahendusi, kuidas sulged ajutiselt tavaliiklusele välja valitud parkimisalasid, tänavosi ja teisi välialasid. Ütlen teile ausalt ja otse, et me oleme isegi täna nagu nii julgete mõtetega, et kui selleks on vaja näiteks teha liikluskorralduslikke muudatusi, siis me pigem isegi oleme valmis seda tegema. Sellepärast, et ma leian, et suvi ongi selline periood, kus inimesed peavad saama olla vabas õhus. Ja kui me teeme seda autot arvelt, siis on isegi jumalale meelepärane tegu. Kõigile linnapindadel olevatele välisterassidele, mida kasutati varem ja uutele tekivatele kohtadele, kehtib suve lõpuni 100%-line üürivabastus.
Koroona nakatumisnäitaja ei lange endiselt sellise kiirusega, nagu meedikud näha sooviksid. Põhjus võib olla selles, et Suur-Britannia tüvi, mis moodustab rohkem kui 95% meil esinevatest tüvedest, on 1,5 korda kõrgema nakatumisnäitajaga kui eelnev tüvi. Nüüd oodatakse abi massvaktsineerimisest. Järgmisest nädalast on vaktsineerimine avatud kõigile ning valida saab endale sobiva vaktsiini. Tallinna saab 17. mail uksed Kaja vaktsineerimiskeskus ning 18. mail Tundiraba keskus. Nii nagu ka varasemal, linn saab pakkuda materiaalse baasi, ehk siis ruumide sisustus, vajalikud teenused, turvateenused näiteks, aga ka kommunikatsioon. Korraga saavad digiregistratuuris aja broneerida 5000 inimest. Kui soovijad on korraga rohkem, jäävad nad ootele, et süsteem kokku ei kukuks. Tuleb meeles pidada, et vaktsineerimise ajad edastavad sinna terviseteenuse osutajad, ehk siis see toimub reaalajas. Kui terviseteenuse osutajad on sinna ajad edastanud, siis saab sealt valida endale sobiva aja vaktsineerimiseks. Sobiva vaktsiini saab igaüks valida omale vastavalt oma vanusele, mis temale on ette nähtud. Et seal tekib võimalus menüüst valida omale sobiv vaktsiin, otsinguga leida sobiv terviseteenuse osutaja, kelle juures siis vaktsineerim minna. Suured vaktsineerimiskeskused hakkavad töötama 7 päeva nädalas hommikust õhtuni, et võimalikult palju huvilisi saaks esimese doosi kätte. Nädalas Tallinna vaktsineerimiskeskused näiteks järgmise nädala jooksul saavad vaktsineerida ligi kaudu 15 000 inimest nädala jooksul ja siis vaikselt kasvatakse see võimekus juurde. Tallinna keskustes ja vaktsineerimiskabineetides jagatakse peamiselt Janseni ja Pfizeri doose. Miks me vaktsineerime just näiteks Pfizeri vaktsiiniga suurtes vaktsineerimiskeskustes siin Tallinnas ja Tartus oli see, et Pfizeri tarned on kõige kindlamad. Ja lähitulevikus me teame, et Pfizeri tarned lähevad aina suuremaks. Vajadusel avatakse ajas lisavaktsineerimiskeskusi. Popov soovitab eelisjärjekorras end kirja panna neil, kelle suvel plaanis reisida, kuna mitmed Euroopa riigid nõuavad vaktsiinipassi ettenäitamist. Tallinna linn koos teaduse ja ärilinnakuga Tehnopol kuulutas tänasest välja innovatsioonikonkurssi Tallinnovation. Konkurssi loodatakse huvitavaid ideid, mida rakendada targalinna lahendustes Tallinnas. Kui selle aasta innovatsioonikonkurs Tallinnovation avanes täna, siis eelmise aasta võitjate seast on rakendust näiteks leidnud tee, ilma ja manutikad mõõteseadmed, mida on Tallinna linnapeale esialgu kokku 16. Me arendame sellised mõõtejaamasid, mis aitavad meil hästi täpselt teada saada, mis ilm paras ja kui mingis Tallinna tee lõigus on. Et hooldajad tahavad teada seda selleks, et osata täpselt panna soola õigel ajal õigesse kohta, mitte üle pingutada, eks ju, aga mitte jääda ka hiljaks. R8 Technologies on ettevõte, mis on aga välja tulnud tehisintelligentse tarkvaraga, mis peaks aitama hooneid juhtida oluliselt efektiivsemalt. Sellest läheb sisekliima olema paremaks ja hoonete süsiniku jalajälg väheneb, energiatarbimine väheneb ja hoitakse kokku kulusid. See on selline lahendus, mis siis, mida on võimalik võtta kasutusele ilma täiendavate kuludeta. Uued tehnoloogilised lahendused linnas muudavad keskkonna kaasaegsemaks, inimsõbralikumaks ja säästlikumaks. Üheks tuntuimaks näiteks on Bikeepi nutikad rattagaraasid, mis toimivad isikutuvastamise põhimõttel ning võimaldavad ühte ja sama rattagaraasi välja rentida erinevatele inimestele. Tallinna linna innovatsioonijuhi Toomas Türgi sõnul on Tallinn uudsete digilahenduste poolest tuntud ka mujal maailmas. Tallinn on kindlasti väga innovaatiline, et selles mõttes on meid ka tunnustatud näiteks maailma kõige intelligentsema kogukonna tiitliga, mida üks New Yorki mõttekoda on välja annud just selle aasta alguses. Aga kui me vaatame linnaruumis ringi, siis see linnaruum on tegelikult laiem, et ta on ka nii-öelda digitaalne linnaruum ja kõik need lahendused, mida ju me kasutame Tallinnas näiteks digitaalsel viisil, et need on kindlasti maailmas väga-väga hinnatud. Tallinnovation innovatsioonifondi konkurs on ellu kutsutud koostöös Tallinna linna ja teadus- ja ärilinnakuga Tehnopol. Ideid, kuidas luua uusi targa linna lahendusi, oodatakse tänasest kuni 26. augustini. Tallinna botaanikaed muutus selleks hooajaks taimeriigi suursaatkonnaks. Botaanikaed saab nimelt 60-aastaseks. Sel puhul paluti abi ka Eestis toimetavatelt suursaatkondadelt, et need aitaks tutvustada oma riikide taimestikku ja kultuuri. Täna tutvustas oma maad Jaapani suursaatkond. Jaapani sümboliks peetakse loomulikult kirsipuud, sest see on nende rahvuspuu ka. Ja krysanteem on nende rahvuslill. Aga magnoolia juures oleme sihilikult sellepärast, et see lõhnab praegu nii joovastavalt, et te peate tingimata tulema seda nuusutama.
Jaapan on taimestiku poolest eripärane, sest ta ulatub pikalt põhjast lõunasse ning lisaks on seal ka mägine. Jaapani taimi jagub meil nii avamaale kui katmikalale. Ja noh, praegusel hetkel kõige aktuaalsem Jaapani taim on loomulikult kirsipuud. Et siin meil selja taga siis ongi täpselt need samad Jaapani kirsipuud ja tegelikult need konkreetsed kirsipuud ka on Jaapanist pärit. Tänasest mai lõpuni on Tallinna botaanikaaed Jaapani taimeriigi esinduseks. Siin on mitmeid võimalusi selle maaga tutvumiseks, seal hulgas ka mäng. 25 Jaapani taime ongi meil siin botaanika ja territooriumil tähistatud. Ja inimesed saavad siis neid taimi otsima minna ja nad saavad ka siis pärast meile tagasisidet anda, palju nad siis nendest leidsid. Õigupoolest pidanuks taimeriigi suursaatkond oma tööd juba jaanuaris alustama. Paraku segas pandeemia vahele. Suursaatkonna töös löövad kaasa 12 Tallinnas paiknevat välissaatkonda ja iga maa taimestikule pühendatakse üks kuu. Need neli riiki, kes olid kavandatud selle aasta algusesse, Suurbritannia, Hispaania, Brasiilia ja Holland, usutavasti teevad siis oma etteasted järgmise aasta algul ja meie täna siis alustame Jaapani kuuga. Juunis on Venemaa, juulis Ameerika Ühendriikide, augustis Ungari, septembris Poola, oktoobris Gruusia, novembris Itaalia ja detsembris Soome taimestiku tutvustamised. Nädala lõpus on küll oodata hoovihma, et oluliselt külmemaks siiski ei lähe. On oodata isegi soojakraade kuni 20 kraadi. Vaatame üle ilmaennustuse. Ööl vastu neljapäeva on selge ja sajuta ilm. Puhub idakaare tuul 2-6 meetrit sekundis. Sooja on 10-12 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Puhub valdavalt ida- ja kagutuul 5-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 20-22 kraadi. Ööl vastu reedet on vahelduva pilvisusega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Reedepäeval on pilves selgimistega ilm ja pärastlõunal võib ka sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 17-19 kraadi. Ööl vastu laupäeva sajab hoovihma. Pärast keskööd sajuvõimalus väheneb. Sooja on 10-12 kraadi. Laupäeval on pilvesilm ja sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 17-20 kraadi. Tallinna uudised ongi tänaseks vaadatud. Pealinna olulisemad teemad toome taas teieni homme kell 18.45. Kohtumiseni ja ilusat õhtu jätku!